mancing dulu. Menggunakan umpan cacing. Loh. Dapat ini kawan, mantap, gabus. Kita pasang lagi. Loh. Dapat lagi kawan, mantap gabusnya. Ikan gabus. Loh, dapat betok kawan. Mantap. Loh. Wow, lepas kawan. Loh, lepas. Loh. Bergerak. Loh. Dapat gabus lagi kawan. Kawan, ini terakhir. Hari sudah mulai sore. Saatnya kita pulang. Oke, sekian video dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.